Kaya kamazarabasibga achamba khudo tamzaraba matamashi asigi chief guest na lamjingbiraga. Forum mashi hobodagi loiba phawba thangoi khuding nahanbi sanu haiba wakanona thongpo tagam na ukjabadi wadiya secretary PPS lamjingbiraga. I ming Guru Oribam Kanapriya, asi aina phongja da aina phongbadi nate Progressive Publication Society na koi like phongbagi association ama lai moina phongbi bunyai gi lai rek wari macha gi lai rek ni ai goi na di ani suba lai ni wari macha da lai rek phongja ge drama da hamba thamoi gi sin wari macha gi lai rek phongja ge asi ni rosina suba lai wari macha gi ani suba lai Mangdaba si aina wari masaji khara sum iraga thamba aduda koi nungai them ozaki rena mana kanbena manipuri language imagine ko ni na wari masa pa chatu ina hai de wari masaji aina tongan bama da aina hani busidagi aina si pararo anong bama irage na sida tradition ko yi oiba kenu su khara mapangam danina chaningba mayam su dum yana bu na wari masaji ti mangdaba chapli mangdaba ashira panisana ti ena sum lei basida phongdong ninga dana wari masak khara lei duga chandaga bodi masigi yam mai jai na si se ai sum ba krishna jarmi amada ai gi lai khum ubira khangbi gani ko ki matung macho gom yaw bune akoi hujuk je andak ta su thoi ko West Bengal da pi ma mayam chamdana keno to bugi gi lai thi ba thobo sum ba si yam thoi ko thopa se bhagwan krishna gi wari ma lei dana dormati phi mon dum matam da sakti le mayam no wari mayam akal thong ma je tumina lei gi ba krishna na loiba khamban nai da ba phi si pitharaga dormati kan gi dana adumaina akoi su ekoi gi ibung passing lai ni bun passing sina Bhagwan Krishna gunda akoi no pioi bising je amarum da din pi se dum son bane ba page na ba aduna kanbiraga akoi gi da makta lepki dana kanbidana ai gi ngasi gi lai to su pi matum ba chum yaw bane adu gi pi si taithok pi dana ekoi gi ibung passing na kanbiba tara di sumba matuna thoiba laibam thiban pi si yamna thamoi sokko thobo sing se tholam da basu ai khar doi su pharam gani hantaram gani na khali mayam da si ai gilai tumbagi dum cha si laujaraga si jaraba ibung pasna pais chara ugunu mita ibung singa phi katana ibung si bagi akin kucheri na adugi kanwana ibung singa su pasna su kan pasira kun chambiu haibu jese se pijani ngasi